Jackie wa makha taramdana nupidu makut chamaga singaga mathak kahatkre. Ahal gaidi loina ngai. Magi kada pusilaga thongdu loktoksili. Jackie sidama tawgramna. Adale horituna ne masagi aseng masaktamni. Sidale ramliba aina thawaini. Aikhoi ni haujiktine amata werni. Magi thawaidi ngasaina tanthokre. Mag siragumbani. Aina haidro nafamdagi sukchatna charu haidana. Jackie saubana mamituret wele. Sathibu khonjelda. Angel gi thawai de kokselo. Masagi hakchangdane adam tilhanko. Aduga nangna aigi thawai se pamsulo. Mana lejidraba Angel da tainagano. Nupidu. Nangbu pamjaba nuksijaba nupi damada lei. Mayamdudagi Angel na makokni. Aduna mabu thawai singthokpani. Lausing leiba Jackie ni taptharaga tapna haire. Ai tasengna nangbu kawre. Amukta ningsingalo. Aingwanda nangi thawai da chango. Nupidu Jackie hakchangda sangkre. Flashback. Isabi ayam ware. Isano aibu thadokduna mafam kaida su chatkino. Natungi jaraki isano. Pakhang leisa khara khara pharakpa matamduda khulgi miyosingna jati manati haiduna tamthina marsingbo hatokpigi. Singmi ningol achoina asiba changdugi manang nakna taramba thangtian mayamdudagi ama lauraga mathanta mabukta thinjinje. Mapok khudingda aise nangi oijake ko isano. Asiba nidu phatraba yanadraba khulgi singmi kharana lokta thadakre. Maite khoigi satnabidi kuina thiba phangtruba matamda asibu oina turelda tawtharakpadu yumgi ahal gaiduna poloikre. Adubu ajuigi asiba hakchangdi phangkhidabana mathau mangam pangthokidre. Adumakna thawaina adum laikhibani. Ithau pakhangbana lanchatraba mama mapagi matau yengba ngamloi haiduna Jackie da ahingda mahaki mami oina makut tarambadu maboksi khaktana khangki. Pumnamaktu Jackie nupigi thawaiduna urai. Thawaiduna mabu laukidawre khangbadagi ibudawna kanbani. Sahi kontra surakpada mahak satkrani haribadu thawai oiriba nupiduna pukhinabani. Adubu kananasu tamba ngamdre. Flashback N. Nupidu magi hakchangdagi amuk thore. Khanglaba hujikte. Thajarabra aibo. Nangi damakta aina thawai phau thakibani. Aduga nangnadi aibu khanbikite. Jackie sahi kya muki mamangdano. Nupidu kuire 90 sapsana sure. Jackie nahaki laikhidraba hakchangdo masen bau phangaroidro. Saru sarang oina madudi kanamta changhandana mafam amada panduna hojiksu leiri. Phare nang asidi hankro. Hayeng aibu ekhoi get wangoda ngaramo. Maduna ekhoi anigi punsi moirase. Thawai oiriba nupidu harawbana loire. Mahak Angel olaga kaadudagi larik khara pairaga chatkre. Jackie khangnidana na aise nangi nupadugi mapok oisirabasu isada ibudau tongnibani. Nangna ngamaga aibu pokho aina ngamlaga nangbu mahankige. Nungsiraba aigi listener mayam spirit haibase laibani ko. Thajadaba tawbigano isor leiti haibigano. Wari ase panghaida haisinba sajinaba nate. Sigumbase mafam kyada thokibagi larik yamna pagre angang oingeda. Adubu kada yauna kanana ngamge haibadu takjage. Saukhatle hariba lamdamsida hena sigumbase thoknibani. Wari makha taminasi. Jackie kaimta khangsinadaba saraga kumtharai. Mayambaga manawpaga du kawi. Anidudi ahal gaina pakhatlani na haidu amde. Jackie Leo it is amthalawba. It is ho ngamjaro thawai silawbi ga hairo. Nangna mahele kiba. Jackie as wathi dawle lo adilo. Anidula aga Jackie ka da sangnaga kanamta khangandana wari tumina sanare. Jackie hayengdi dead or alive amasaluse. It is oima Leon as
Kaida? Zekina. Ngasagi thawaiduna ne puwa maikeda saluse. Leon. Ha? Kaidoba? Maram ne. Sadasase. Noi anida kaimta khudong thiba thoaloi. Aini kangani. Chatoriba thabakse alaiba natte. Ithanda salasue. Adubu aini sinagadaba khara leibanina noi ani makpudaba yatre. Asumna namittu kanamata haidoktre. Nongan baga hainakibagi matung ina masin manaudu chatnaba thorai. Zeki mapukningda mahakna tongniba isordu setna khurumse. Get hangtorokpada nupidu Zeki mathantana ure. Zekina. Lausase. Nupidunu. Hai. Leo idista. Kaidano ye. Zekina. Haima. Ngasidi udrabo. Ngarangdi utaine. Nupidunu. Kanamatana uroye. Nang natana. Maramti Angel ki thawai do masada dum changhangre. Good. Adunidana. Apho mi haise. Leo idista. Ha. Nupidunu. Ekhoina satoisi ai saru palang oiraba haksang dugi mafamda natro. Mane. Audine. Kyam labge? Yam labe. Pare. Lab kera na kera salasi. Ani du Zekida muk yengi. Makoy ni muk yeng naraga humang kang bahore. Euktuda. Nupidur. Ni se kri pure ino. Ani siro. Thaba amma salasu ne. Ai khoi di phaibu ni na sukla thanadi. Aduini. Oh, dugi oire. Idisna. Ya, ai thi phairinge. Lehoge. Leon. Aishu. Zekina. Homo ni sidiba. Thido jinsta dum phaijalu. Wa thi warem. Tumin dum leyo. Idisti makhoi ohum dudagi khwaidagi kiganbanina mapi irasele. Manaton su susu chingkhale. Zeki di mirror dagi yangaga noksari. Sumlagbada nungthilgi pung mari hanjale. Ayukki pung mapal dagi thorokpani. Singsu thek thekdana thorokpani. Gari thauba yaroi harakpadagi makhongna muk phana sangna awang masing amada kakhale. Ngamkhraba mafam amada mukumtha Leo idis wabana loire. Zeki di masada awawa phauramde. Sing mathang karaklaba matungda lapna lok umasen badu ure. Nupidunu. Tu, aada seleba lok se asida kumsi. Aduga kanamata sanghandaba ithat ama leiramgani. Kanamtana ngasi phauba khangdribane. Mafamsu yam phasabane. Zekina nupiduna hairidu hairaga mayamba manaudu makhut samnaraga kumthare. Talaktuda idisna. Karamba angawbigi thawaino. Pulap halaga haibro. Sidore. Leon. As kaiga thoroktana ne. Aikhoi siba tare. Ya, nangsi gadhane. Khulai su proktemi. Zekina. Ngang kreta ko. Tumin jalu kadroge. Asumna makhada kumtharakpada aruba isingna tanik jankibadu ubada ahumak ngai. Aduki matik mafamdu phazarami. Singdugi makhada lainunguma sulai. Madudagi isingdu thorai. Nupiduna. Tu, asigi lainung sigi makhada ne. Ubu amada saru plangdo palamgani. Zekina mayamba manaudu manam nambiraga mahak isingduda iroiraga lainungduda changkhre. Mahakna mayamba manaubu sakai mi lai changdanaba manam namlambani. Idis. Leo, thawai nupido saida leijalo. Leon. As kiring isdane tumi leiyome. Idis. Ai wan tawninge. Aswaidam saminokse. Ithanda kiba. Leon. Hoi, lo, aisune. Anidu wan taruraga halakla phau Zeki ising manungdagi phaugalaktre. Minute tara halakpaduda anidu pakhatnare. Kiramba pumba swai mangkre. Mathawna maringjel ama leire. Anidu wa masit amata ngangnadana isingda phat hekta songthanai. Zeki gyan mangduna ising manungduda leirami. Makhutsu saru ngakta ngairaba nupidugi saru polangdu pairaga leirami. Leogi idiskana animag punna singkhalaga isingda phaugalai. Leona. Yai. Idis kappi. Mi tanadaba siklaba mafamduda korou masu sankhidaure. Idis. Jakia, mitpango. Se, kaina khuidogdisibo. Leon. Yai, nang ekhoibu thadulaga saloi haibdaine. Se, mitpango. Kanamtana injilakpasu natte. Kaidagi Leona amuk Zekigi makokta manam sasatname. Masa phau gyan taba natte mana tawribado. Zeki mamit tapna pangthorai. Yam tapna.
ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯁꯣꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯑꯣꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯌꯥꯏ ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯏꯗꯤꯁ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯝꯂꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯔꯨꯗꯨ ꯎꯔꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯆꯔꯆ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯔꯆ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯖꯦꯛꯀꯤꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯆꯔꯆꯇꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯐꯥꯗꯔꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯐꯥꯗꯔ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯐꯥꯗꯔ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨ ꯆꯔꯆ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯗꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯏꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯤꯑꯣ ꯏꯗꯤꯁ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯣꯂꯤ ꯋꯥꯇꯔꯗꯨ ꯈꯤꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯣꯏꯃ ꯂꯤꯑꯣ ꯏꯗꯤꯁ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯤꯕꯣ ꯂꯤꯑꯣꯟ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯖꯦꯛꯀꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯟꯕꯤ ꯐꯥꯗꯔꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯂꯤꯑꯣꯟ ꯐꯥꯗꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗ ꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯦꯛꯁꯟꯅ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯑꯃꯇ ꯆꯠꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯄꯨꯡꯁꯨ 9 ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯃꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯁꯦꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩ ꯁꯥꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯞ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯦ ꯃꯙꯧ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯁꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯑꯣꯟ ꯑꯍꯜꯒꯩ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯕꯔꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈꯣ ꯏꯗꯤꯁ ꯍꯣꯏ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯏꯗꯤꯁ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯕꯥꯕꯣ ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯑꯁ ꯄꯤꯔꯣꯁꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯏ ꯕꯥꯕꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯒꯙꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝꯃꯨꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯥꯏ ꯌꯧꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯝꯒꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯉꯥꯏꯔꯅꯣ ꯍꯩꯃ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯁꯤꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅꯅꯦ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯂꯤꯑꯣꯅ ꯊꯧꯔꯤꯌꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯃꯣ ꯃꯥꯔꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯒ ꯍꯪꯉꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯥꯎ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯃꯣ ꯂꯤꯑꯣꯟ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯗꯤꯁ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯤꯑꯣꯒ ꯏꯗꯤꯁꯀꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯊꯠꯂꯤ ꯂꯤꯑꯣꯟ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡꯗ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯩꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯥꯎ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯨꯔꯣ
Leona gari thaudo haplingayda Jackie-du mikap thorai. Gari manungduda anidu thirakpada nupadu ko wari sanarambadu ure. Side glass tu leitharaga yengi. Nupadu su Jackie-di yangnamnaga gari du thauraga chakre. Anidu su gari de kakhalai. It is lengkhat periodna. Leona nangdi mikap mamatume. Namu thogera. Jackie kemta khumde. Mangaga adum lai. It is yai. How kage. Tumubai mangi mare. Yare. Edum thogjarage. Leona gari du thauraga lai. Ngasai gari du mukhamaga lerami. Leona koidaro janu sina. Side glass tu singtharaga. Yamba koidaroge. Gari adrabo. Kemta khumaktabaduda it is satkumthaki. Nupadugi gari mirror tu haitharambaduda yenglai. It is oima. Gari manungda khangpai paisilai. Thoro Leo, thoro. Leo pakhatpoi kei boy gari tu thauraga lai. Leo kaidaroge. Ha, it is kaidaroge ba. Oima, aidi hayengdagine arapa sasar. Ayam ki. Kaino haraga kaple. Hairome. Haima. Amasina hojibok mangi male. Jackie. Leo. Aidina peledako. Lining thulai maren. Nasa singbu amuk takan biyo. Nasa singbu patanung de thuan bigano. It is Leo. Ngasai gari du thore. Ngasai gari du makhoi gari du da sum tanare. Leo na gari du kana thaugalai. Tasengna Jackie gyanta de. Tarang marang sali. Sum tharopodu da usinna sinna mi taba mafam ma yore. Nimidang du da lambi du kadai dano khangde. Gari du su makhoi butanare. Jackie sida khamo. Leon aha kaigino khamo di khamo gari se sum tanare mi yai nangbo mafam sidane sang pangamo maramdi tu ada laisang mleitro asi lebe Jackie tarang amadani haraklibadu masa khangba nati makut thilli ani duna yengbada lairagom lampak tugi nakanda laisang sauna lerami gari dudagi Jackie du phatkumdagi aduga mamitu red oiraga khonjel hauna nathau na lertina sida chango nangi thawai do saikrabani kari ye khoibu am wat ke khalibano nupa du su khumai ai thawai oiri bi mahakpu nangna kari gi sarga yohat kibano hatkeni noi bu soina soidina hatkeni Jackie la natik ledi la it is kain to isibo it is na bababong da phone tawre leiriba location da su share tawgre pung amamuk leraga security kharaga madhauga Jackson ga laami security na gari du thauraga somgi madhaugi gari du da pulap lai nimitudi masu singdu amata thadogtre pulap mayai ka du tum halaga mayamna sangi seron chu panglon de lole idis lole liwasu Jackie-su ahagaisu matha sanare ahingdu haukre nongalaga nupiani tharaga konungde leiba maiba phauba maming chatpa ma poraga yenghalle makhoi tawriba thabak ase taibang mi amu oibagine minungsiduni adubu kanagumba gi thawai dadi madu yeknabani Jacop patho hairiba sibu hojikti ibadau su khaidok nakre adubu amuk tisangkani isorna sanba ngangni ko ani amadi isorna sande thawai amana laman khomnanaba ngaiduna leire masi isorna saliba nupa macha sida ngamdabagine ani sida taina dawri phare horen ahing se lai phattabadu tangi ai polam singdu iramge aduga masigi thabak se tarai banate ai gi angang ahum bagane numidang da lake Jacop pantho isu ahumbu amuktadi panthona gandiyo yaima kangani aina soidana nasu singbu kangani kaishu tawroi aduga wafam amana masada ibudau tawni base lauthokrasi masina maram oiraga thawai kaya bu tattana laknarakani pura lauthokpirage punsi su sangnabane imada thawnirasi mapunsi su teline Jacop yam nungaijare pantho asumna nimitugi ahingdu ngarangi thawai du kauraga mage pambasing du piraga laramlenda mahaksu satkre